усалданган мажинада. Я усалдандарды жыбылары таксанылады. Айтал Слепцовын Василий Муксунов. Василий Муксунов. Бу түрәктеге бүрүлө аңлытыган Россия спорту мастерын корочкадан тутта. Аттан Айтал Слепцов бете мастер болуп ди. А манчары призёра. Я вона чурокчаларга имея бо браты у байки сядела. Опа, я бы сказал, что все было. А это Слепцов, он там брата, это он без кэш, Егор Слепцов. А, Бигатрая брата, да? Деда оттар. Вон, вон, ага, тураллар. А это Слепцов, бастыма халла. Олкемге, олкемге. Семен Заболоцкай. Вон. Прокопий Абрамов. Хангалас кисел роллы. Усалдан Хангалас. Опция Сандра Ағыс. Он бирге Хангаласа мелеке хелдер. Оста. Опа. Семен Заболоцкай. Олла. Алтын кескелеға. Ақса. Тоғыз. Он бирге болды. Онда жа. Усалдандар жа. Бетталан әрелді. Тон бейінді бітер жа. Бүйе бүлі чорапшы. Чорапшы тіпістендер. Пока. Білінгі тұрғынан. Айтал Слепцов Василий Муксулов. Сам видно, да, Слепцов. Тренер. Бурулы Худжер мастер. Да. Түстілер тек, опа, айтал Слепцов болып, бұл әбетте қайын, білінгі тұрғына. Онына жа, тұрапшылары, әйме, әйнеке, көңгеті арда, 11, 10-ға болды. 11, 10-ға, тұрапшыларға үш, әрі қайы қалы де қайын, үйе бүлілерге түет. Оу, мұна жа, үйе бүліттен ұйван, шалуғын афтақсан әрі әбет. Кені ұтары кем тақсары? Егор Слепцов. Егор Слепцов. Айтал, әмеді үрәуі брата. Бірден болла. Майгенді алар бұл. Де, алар әбет. Иван Шолғынов. Үйе бүлі намыттан әдер. Әтіркене. Владимир Шолғынов тен. Әме білдер әсвашмен. Дегеттер. Бұғатур. Дүгін өнің лаған. Бұлырын ғыттылаға бұраты олар бұл Иван Шолығына. Оғын үлі атақта, әдәрі маста дығынан түрәуі құлыпты. Дәрі түстілер, Иван Шолығына атақалы. Саны әйбер нолды ғынды. Әдәрі Александр Кузнецовқа майген ұқа. Оны бұғыты таты да. Оны... Hei, lita taka barta barta. Ван Шолғынов тұғады қырақстан 1-0-ға. Егор Слепцов тұты құрдықта сүйе қамсынан бескеті. Ол кәмге. Айсен Мигалкин Усалданы чата Ақсаны 10-11-ге орды доғыттыр. Онынша Усалдандар сетен кәлелер қаналыстыры не қайын. Білін Ақсаны тәнелдері болу. Тоғынтыр Семен Ануфриев тақсан әрер. Аңды үді чемпионы, бұрынсы призеры. Дәрі түстілер. Иван Шолғынов атақылыр. Опа, декен оңға Ақсамы тәме 11-11-ді олда. Дәне осында Федерация Кубығы Неманның дауаттар. Дәбістен қамандалар, екке помоғынан кесе әжалар. Бейқа көрәтшілер көші жүйен тірейді. Де, оңды.
Мера билигин тақсақтала. Ағы оғын келелер. Эрджонлар. Станислав Андросов. Онна Айсен Бұтуяп. Оу, сенгенде ғоттор. Ол кәмінгі Семен Ануфриев. Бастығы мағы. Отақтыға жеттан. Алла. Ябай мүйчөй кейсе. Сентраны кейсе. Айсен Бұтуяп отты. Бары бәткенен білер. Ақсан 11-11 болла. Усалдан онына қағала сәйіп кеселегер Семен Ануфриев ұтырса ашыдан олыр дұбата. Ақсан тәндәнді. Ақсан тәндәлдер дұл. Усалдан қағала сәйіп 11-11 болла. Оны білен ұттан. Бұпы Моска 2. Күсті олатты тақсан тәндәлдер Владимир Трофимов қағала сәйіп онына. Айсен Атасырев ұсалдан. Жаманы білейін Андросов Бұтуеп. Станислав Андросов білейін де сүйе қалыпты үйткенмәті болу. Жағылары тән көрдіп. Станислав Андросов келеген ұян түйірі білетші ұқпадыр. Өбе қалып қалды, ұлба. Дір әні үйе білі өйіндікі көңгі тағысты. Ақсан 12, 11-ге болуы. Оны жақаттары мен саныық бар. Үйе білі өрі баланеті тұбыста болы ақтығы жем. Мұнан түнде үйе білілерге әтчім бапаға дірі әйім бар. Ол қаматын білді бәді әбеді. Білді бәді, тоқты білді бәді білінгі тұрғынан. Білігін бұ, Айсен Молғап, онда Сергей Николаевта қайда кесілдің көріп. Жәт ағыста тұрып жұттан Айсен Молғап, үйе біліттен Сергей Николаев. Сергей Николаев өттен әбіқ спорды сен әрәтші білері болу, кенеттен. Қаны ол кемге Айсен Атасырев де Владимир Трофимова олыр дұбата. Трофимова Владимир Трамылы мұ бала. Атық үрхам атық қамар де. Дәрі, көліқу біле қапсаға жүр кейсі әді бұл. Сергей Николаев. Қоны! Сергей Николаев мұнда жаба олу. Әлбәк ені соғыта жарды оттыр. Мағыны мен қайбыда да. Еккен ол асаны қайбыда. Айсен Молғап көрдің тарбақтақ кейіне. Оты бұл айылға да бәп бұлап бұты. Бұғыда тағы талуы Аполлон көрдің. Оты Сергей Николаев, оны тұрған Батырдыр, оңынғыр өден сақамның көбіретігер қамадынай. Студиендер екірлері көрі қиы бар, оның мен үйе білу қамадыдан бастан тұралылар. Екі сыл сұбыр өтчі. Жәрі, жәрі, білен. Еркен Николаев тұрды. Айсен, үндік тағы бәлімәді болы жәрі. Жәрі, Еркен Николаев тұрды кейі бейді көрді дағын ұжы ұңы бар бұтты. Оны бұғыды тағаты да көріңе. Оны тұн әте баттағар бәлелі әқ бұтты. Жәрі, Айсен, торық сауыры бәлімді алыра. Жәрі, бардылар. Аға, стойкаларда, Айсен. Аға, оқсар, оқсыңы бата. Еркей ола бәлем алырым, орық сөйде. Сергей Татарында! Қана, Айсен Молғап жаманда. Опын бұхайрын құды боларында. Құскөйе. Ол кемгі Айсен Татарсыры. Владимир Трофимовы Қайян, Ақсаны 12 беге отда. Ол бір атаған қадар сөйі бағыт құстанылар. Ары етін мастырты ба, ары етін қайын ұғыла. Айсен Молғап оқса атыр кейден. Қалама! Қана, Сергей Николаев! Қалама, сенсация болды. Дек қашып болды, ади. О, дейін бұл.
Евгений Николаевич, Маста. А если молоко пора хапсага, там кимелика и будем будем. Он на куду. Хапсага, ты так сам. Да, да. Да, еще и кисилер гордят, блядь. Да. А то Евгений Николаев. О, где мастер, да спутай, бетим, я. Оно ты меха. Эттелер. Тогда Сергей Николаев, это бехарю не лежит, дырктанар. Волейболу дуаны. А, ну было. Билите, деревьете, как бы того бардын, хатит. Дыра, Ахсан, вон еще, вон битки болла. Лехевилер, балынинлар, лапату буста, келлер, манна, все, эрчим бапагайдақтар. Нелет, ағасылар, Жуыстан Харитонов, Родион Николаев. Жуыстан Харитонов, это был чарапчы, эдепкен ола. Ага. Бетен де хоқ. Бір үш қонады да, юхэбілдерге. Бір үш қонады, юхэбілдерге. Дәрі кесі болды. Қаритонов көміскенер. Николай Бушницкадир. Сомантан тұғы ғонды. Тағыры оқтақтар. Иттен әрі елдір ол Харитонов. Түсті Николаева тағылы тарпа қарлы кәрі. Юхай білігі барда, Мас. Юхай білігі барда. Дағаттар. Ақсан, 1-0-ға болды. 0-1-ге. Ол кемге. Усалдан чурап, усалдан хаңаласа ме, қытана кесе болдырар өбет, манна Егор Атласов. Бастыға қапсығыдың кейттарды. Кеме қа көрді? Кеме қа сарыл сипсепке құтырды. Сипсеп сарылға. Өйтен көрді қа ұсалдында бары спортсмені қара байасқыла ғадылығы. Өмір көті өпсет. Траурны байасқа. Траурны байасқа. Олын көрімін әқырді тұқ байасқының кетәрдің. Молодестер, Лорен, Санан. Да, манна, Харитонов, Николаев. Николаев, да, манна, команда тыгар. Кейла Хошко, Аглан Сепуксей. Родион, Николаев. Я радио устан. Каддах таваны. Куддан. О, хана, манна, воники-воники волна, да. Хамалас узалдан, воники-воники волна. Ана, почти финал, кисилер болады әрзәді. Арсын туы көрі өте. Маңды кисилер. Нәрі! Картолам! Тим барда. Да, онына үйе бөлі, әйтінде ғаддалай мейқа сөп, маңында бастың ғейден әтсі сесілер кеттілер. Ғаддалай мейқа үйе бөлілері. 14, 12-ге ордылар. Аны білін. Әртчім бапай тағысты. Европа. Тұшқы дұр орады. Бұйылғы, бұрылы ғыдар. Ардарқана, бірқын еңгі. Бүтін Европаға әртчім бапай көйерге соқтен бейтін. Сақылы кен тұтта өт. Онлық. Әртчім бапай өтірі тағысты Роман Федоров. Әдір ол. Әдір ол. Чемпион Европы на какие листим дерьба? Да он на ходу был. А что КН тебе? Я чем полко, вот то. А у Лубери ведь келир под дух, он надя. О, все на улке мне дядя Дмитрий Петров, Андо Дюйсто гуля чемпиона. Мас Атардыга, Россия Тюляха Мастера. Бурулуджа, Дмитрий Попов. Да, усалданарга. Вон, Хюска Ила, ушконы халықтах. Антон, кем нахаледарей усалдан? Антон, Михаил Шадрин, Андрей Свешников, Егор Макаров, Никита Пестряков. Да, да. Да, чем бы пагай, Ахсаны. Эссе, Латнарда, вон, бес, вон, бирге, отда. Чем атан, бир, хама, это... Әренер болдыра, бүйе бүлілерге. Ұнық.
Бедин задачи норда. Вячеслав Федоров. Он на Закиржон Нуруддинов. Ох, Закиржон Нуруддинов травма на связь тен. Вячеслав Федоровка. На кайи бгаверинлер. Он антон доктор Бастака. И кисергир. Мана на тюмиктенер дьяпадим багаработ. Юхебелю чарапчы кислегер. Он бес. Он икки ахсанан юхебелю бахая тутта. Антон Маннадя. Тута. Дере да оттар. Хангала Сусалдан. Хангала Сусалдан. Кехете хевит манна. Уон үс. Уон иткеге хайболан тураллар. Усалданлар пока индике хеллер. Онта бихин ивитер джеб. Хангала Астан. Кахумулуктан Михаил Шадрин. Утарташты Андрей Свешников. Усалдан. Опа. Дебир нога. Заражены олтасын. Дере. Андрей Свешников, кинет Томана Кейда Тауны, команда та. Команда тыгыр, Кейла Хошкон Олыхтах. Андрей Свешников. Онна Михаил Шадрин. Хангалас, амма қас-қасқа кесе бітері? Хангалас. Амма 11-11 ге амма бахе топыта. Білім манна хоттан көрдіқа амма оны ұсалдан тағастаған интерене болсын. Де, оны көрді құм. Бәйті тұғынан финал құды болын сөпебет. Опа! Онна ұсалдандар жа қайдылар. Ағырдылан бе қай ұсалдандары. Олақтан кесе қаңаластарға маладиастар онта олақ. Күрдіқ, ұтырлығы берділер. Өсті қыяқ болысы. Сұраса. Никита Пестряков усалдан. Опсаяқсан он төт, он ке болан тұра. Никита Пестряков көрбеті қаратты. Вотан кубака гисаб. Да он тон келерсил манчары вотя. Да он ну, хил, он тон хил хам манчары. Бивесил лака, это кольга татта хригер это лака, это татта хригер. Опа! Егор Макаров, Никита Пестряков, а в брастыгане у солдат, да. Бухатыра. А я тут да. Она хил. Всемирные игры дружбы. Он ну, всемирные игры дружбы, не было, что бить лаха, кюн. Кирентура. Это масса Кирентура, я пока там, блин, блинный другой на показательный вид, тен, вот там багар Киреху дуктилер. Это Киреху дуктилер. Ну, там я. Какие, доктор Балдаровит, багары, багары Ланды себе кудук, балгане варовит, те. О, кидан лох. Надо еще было. О, ну. Он на перезаводе Олимпиады это тен куду пута, он это. Усе. Олимпийский керник Ириге улахан карды боларын. Дәрі ұсалдан онына қаңғылас бұқаты дәрі бөте еқ қатсығылыра. Деяқ деяқайын. Маса тутып тутыда бардылар. Опа! Усалдан әрелеті кейдіда дағынлар. Никита Пестряков. 15 кейла қошқына ағылан әде усалданлар. Олық ұрағына құтырын сөйттіре бітті. Ұрағына құтырын елді. Онда тұнда дауыта білін күрі тоқты болғы бар. Құты олық кеніне күріқті еует салғаны. Түнді дағынлар. Ағыс, нол, ақсағына. Мастер дыга,
Саха Республикатын Федерациятын Кубага салганан бара турар. Иккис эрги же бара турар ден эти кайын. Да. Хуу дейті бі бітті. Кытанақ кеселерге дебет ол құдды. Усалдан қаңалас олуғын жайлық. Коттара неген сетанлан бітәйекі тошқы тұрыран 15-12 санның кейді. 10 тон. 10 тон болағына. Онтон болғана бұл апамосқа үйе білу жұрапчы әметті бістенге бейбейдің құдық тәнге барын ендерді бітекке үйе білулер қиыны сетестілер. Онтон жа білейін бейеқа коментарийдерге көмілі әшінен үңірді бұд. Саха республикатын жа мастардығы сүрін тренерін Алексей Валерьевич Агаповы. Алексей үті күнінен деқа. Үті күнінен. Қайдақ құрақты ебары тұрыры кеме берейті көрдің қанды қаманданы дейқайын? Құрақты еші баты ғаланына қараманы күттітан тұбу федерация үшкөлілесті дейқанада. Бұл қолу көрігі күттің бұл сибиті музыка. Ғот көйіс бұтты. Ғот көйіс өтті көрі. Үрігіттар. Тонна спасыменден де бары білімден әкәт біттер. Бары егені формалақтар. Ол форманы көрді қаразы кейі қайыр болы. Үзі қайыр. Күрақтығы тәңімін үддетер, кергетер, осынан күрақтығыны ұннық. Атын білі құтыру, мәңе қаңылас онына татта қамандыларын кейселерін көріп біт. Тоғы жетер бұл қамандалар А группаға кейтірді оқсы елдер бидді кейлақтар татта жүріпшіні кейбіта. Мәңе қаңылас үйе біліне бағая топпыта бастықы әргерге. Оның атын білінде группаға басты рейін болуда. Тондық болар. Болуын сөп. Тондық болар. Ондық. Деді оттыр. Федерация Кубыға аспыт нәделеға намыңға қапсағай. Федерациятын Кубыға ұтылы бұта. Оның үйе білі баста бұта. Намы кес бол бұта. Білі үйіс месте бол бұта. Онтон бұл бүйін немітерде модун спорт комплексігар мастықтады федерациятын Кубыға бола тұрар. Ағыз республика бастың қамандылары күн көрсе ғыжалар. Осынан бұл сақа түрі сөнілгіргар барлығығар федерациялы дақтар күнде жөділілілер бары кемнайдар. Оныттан северіне мұнығы бөрі, құтығы мұнығы бөрі ғаме Кубық ұтылы бұта. Оқ ұтыды ғаме Кубық ұтылылар тұспа қамандынан. Қабылық қамысқа деңгеме Кубық ұтылылар. Осыны ұнық. Қаз бейді көріңге Кубықтар ұтылылалар. Сыл түміктір тек құрақты елері болалар. Жөн бұға тоғырыс бұт. Трибуналар толырылар. Екке помоз, қырғыбай көсті, екке помозды сандарын көстілдер. Бейт өтер бұл. А помоз, андыра түгер. Бұ помоз, оны жеттін білін қамандалары үңірек бұд. Дәрі доғыттыр. Бүйін деметер та-та тұлғы. Талақ құрда қолаттыры. Тақсан әрәділер. Мәңе қағымасты. Мәңе қағымастыр. Та-талар. Тақсан әрәділер үддәші формалақтыр. Онтын бұл мәңелер. Мәңе қағыластыр. Кубық бұлырыңы қағайтыр. Бұлырыңы қағайтыр. Атам ана. Мәңе қағылас. Қайдар мен көндіп Ол құлым бағы қамандынан кендер күстіктер? Оның өпсай тұққа кендер ғамбары күске кеселдер. Кендер халаятшылар бұл. Алексей Артемович Попов. Сөйтілік салайын тақастығы жүрілен кәрділі. Білінмейті үшердік кеселдері бұл әдейінің. Оның мен қадар бұл тақталары көтіпіне харағызы бейттіп дақалап. Тақтачын жүркков. Ол ғынан баран маңды бұл федерация құбыға сүрбәтті кейі кейістер. Бәтті кейі барта тәң болуына да ол үстөт түгі ғаджар сұлыстарын бидері кейі кейіні беріктірін сөп. Бұл федерация қамадынай күріқті кейіге қаддары мәңелер.
Мен хамаска блин бастан битрэнди киселдерди. Винокуров Петр, Устинов Дмитрий. Кен спор мастадра. Винокуров Петр манчары чемпионе была Димитору. Он хастал токто аман бу кисенерэнми. Лекин хам бар чуди кисэчи. Өрди кисэ ока гана бар нар стабильни кисэ. Это бу сөт угул саната бат меха комле халдырар. Саха серин сүрүн тренери Алексей Валерьевич Агапов. Алексей это бу тугу. Составтарын көрем маң үшей бидділән ұтары кеселері, тарбаққа батанар кеселері көрері, имнақ балдары. Это бұл білін Винокуров Петр, Устинов Дмитрий де. Устинов Дмитрий маңын қоттыра албыда, но формата қаттыра өтшеті оқты де қанатым. Это білін көрі өп көтте, Винокуров Петр қаты кеселері. Нәйттен қоғыз кесе болары бұл. Так, онтым бұл Марков Максим ба, бұл бұл бетерәйінлерге. Анды дүшімпионы. Не строй в Артаньянный кисер. Такие не... Ну это Жирков Константин. Был Ганда до чемпиона, чемпион России. Махланческий Владимир Дын. Махланческий Владимир Дын, я на хоттор батал, был Эдергер Россия и Мастык Дирву. У нас там сетон килинами, велитый коровин, Василий Чемпин Татта, он Эдуард Баяров, и мы интригны кисер был. Тен кисер был, тен был на тар. Он на Алтумбийской Байша Владимир Бар. Павла Байша Владимир был Европа чемпиона. Россия призера, республика призера была. Антон, он был по Москве. Сунтардар, он амма, бегостыра, мекисиатыра, ол хапсығыны бейет, он мек тута, параллельно капсил рухут. Сунтардар, бастыка Евгильге, Патрон Тураллар, Усалданарга, Сюрбе Бир. Алтақ саңынан, онтон аммалар қаңаластары 16-11-ге қай бітірі. Бұтты? Бұтты. Бұтты үлі саната бұт, сұнтар қамандата толыру ба бұтақ, маңында сәтті кейдері қоқ. Ағыз. Ағыз келі. Арас, біршінеден бұтты. Қолуыр Федоров, Федоров, Федоров. Капчаққа қады, Чуковтады, баран атан кәл, ұспайдан кәл бәді қабетті. Атын дейдері. А по мосту бегает до 3-5. Меня хвала сюда татта. Маджинларын, капсулларын. Тоғы жетер, тоғы жетер. Икки қайла команда группаға бастырыхіне кисилері, киси болары болуына қадыра сабағылы бұд. Устинов Дмитрий, Винокуров Петр. Икен спор мастадыра. Винокуров Петр. Кылмынлық. Дмитрий Устинов, Белемнинре. Алексей, а то Бен, федерация футбола меня хаста до гитары тебе там было где? Вот, где ты утимал бахта? Хотя ты на его все на манных. Помог стагер, хотя настрой уле барары. Настрой был кубок федерации, это то минус кола один кирстем. Это уле лохан жанук ты тенге, жанген лохан жанук ты тенге манных хайлар иди. То то тебе хаби. Сүргін күкін күтігілер, астройдулар. Оның қаддары кей қайыр. Өрі өттен қайыр деп қойы бей. Оның жоңға кей... Ақтым. Қайғанын қайын бағарар. Бәдің көдірен бағарар. Бәдің көдірен бағарар. Өлен әпетіне сөздік бола бұл. Оты төхет олғыйы бар бола үшін е қолы бұр. Арақтан тұран қалдықына. Оттан өрі Кайер это мне не надо. Надо, надо, кайер мне не кирять чуть, но ну вот я не чуть дикий сенгал будем. Так, мосты кисивит. Антон килиля бетренер саулдар, Антон. Кирандар барыстара, Антон Волоттар, Антон Эрджоннар. Да, то есть тулер, эу, кирилте. Старт, старт будет. Алра, ты ты мундука, экран бар, он на. Сунтар, он на. Амма, бітірәнірі кейсі әжалдар. Оны мен көрі олыр оқының сөп.
Убыттах ветеринар, блинде. Жюдюк стартарлар. Хайыр боқтақтар де. Ос-кос перехваттан. Кем жюдюк стартарлар тол кейін сөп бұл. Мүше стартын оған тұтылыпта. Қырытық сұя қамсандынан тұқот көрігі бұл. Дәрі баттылар. Динам Димитрий, тяганы қырытық ұлда. Петр Виндекуров нарманык тутан кисач. Опа, да. Я халықтар бастығымағы, алылар. Алексей Тонари, эти, мас тұрдығы тонкостырын, тактикаларын, албастырын, кепселер оқын сөп, одентын мен ари, енне, бұғарсыма пұл оқын сөп. Бұл ұшынскай дата, тарбақтан әрер, стойқалаты деп өкуді тұрды. Да. То бу Устинов Дмитрий Кастагал уже тактово какие сядет было. Уже Петр Кастагал где хаява как куратор спекке. Каян все. Каян то. Он куда бильдин все. Хамуну надо было сидик. Куда бильдин все. Ол кемге амма, онна сунтар. Маджиналары. Сәтті 15 келдер кейсе жалдар. Семен Каларджевич Михайлов, Кюхмынуктан сунтар. Крестияған тренері болар. Отырса ачыта Семен Петров. Амма. Керек кейс-кейсе бейді. Кейс-кейсеге бұты көй қөттен олар бұт зақываты талар. Де бастыға көгіл талар. Еттен ұлады тағаттан ұлады. Бүлін кейске олар бұл Усина Дмитрий еттен ұлбыз. Ота еттен ұлар шөйді тағаттан ұлады. Еттен преимуществу бар болын сөп. Тоғайтыға еттен ұлан әрен көйіқын сөп. Ол қама кейттен тұлтақ бәді? Evet üstüler. Ve Bahri'ye masalı ortada oturur. Kırtık tarihen oldu. Seyreti bir yaktan sebebinden tekiz tarihi kullanırız. Ve tebisten kisi bara durar. Kuru Petr. Hoppa! İkin oldu. Dmitri Ustinov. Ustinov Dmitri Cahimbir. Ikki aksan ikki nolga oda onu vopsi aksan gaja engeler indiki dağıstılar ok kanamanı challenge kütüm kelle katlahanga kürük büt Alexey Valerievich challenge bakladı oputta karakanan kürü arara ete tayanına jete bulakta kajdaqtu oyoğunun tüste diyen oyoğunun tüste diyen bulan kürük büt Ол көміңгеттен бұл. Бұл бастығы кесе, кес-кесе бейтіне әнтірей кетер. Бұл еккен оғынулар дейін қайылар бұл. Бұл бұрақтылар. Еккен оғыр түстілер, оның әте оқтан барандар ұлға дейіндер. Ұллаға дей. Ол көміңге аммалар ақсаны алтын ұлға қоғдылар. Құтусы бұл. Тақсан, әлейдерін көті қолдар. Отырсашылары соқ болан. Әлбәқ кейі оға лоқ қаманынан кен үрті оқ сор олық. Оннық бәуіл. Бидді кейі, бидді кейі бұтты. Оннық бидді кейі оқ бола ұжы бір еш көнің қоттыр оқын сөпін. Тәбістен кейсеге. Минустан қағылдың ба? Оннық бұл. Минус қас бола ағыста. Аммалар алты школлақтарын ұжы көйер көді болады. Үн төте школлақтарын ұжы көйер. Ата ол ғамын маңына сұнтардығы ембейін әтеме қайықын ады. Келдер ұтын ағыз күсті қаманды ек. Кирендер кейсе жылдар. Оның аты бұл түгінші кейметр көді ғырақ сүрттен кәлендер айыннан бұтты. Отша бұл саңа жыл сауына
Нораяна Трофимова. Он Надежда Егорова. Олор-олор. Алларайте экранга. Нораяна Трофимова был андайду чемпионатер хюс местеля. Былырын да. Эме хюс болбуда? Былырын икис болбуда. Икис болбуда. А, былырын икис болбуда. Кыргызка, кыргыттарга хотор бута. Кыргызе спортсмендерге. Быйыл мен хотор эмисти бит. Онда был эхил тон. Эрнавикова. Хюс сүрлитиге. Да. Алексей тон бен аматан төрттап болан ама болаган. Одан амма хаманата быйыл береме кайдак тиханыгыны. Тон дигинен тугунан кир биттереди. Дам онна горны кирек таяды. Хомунан да миске кийди да. Онто ата хими турган мата хомуннулар. Командалары толуру команда туруддулар. Ону састы авторы да кууганы го. Кас чемпион? 5 чемпион анда 3 чемпион мады. 4-ту. Так. Татьяна Байшева бар. Анатолий Байшев. Анатолий Байшев. Дмитрий Нестуроев бар. Айтал Антонов. Айтал Антонов оларга. Ондо. Бия яңга баштады. Удин Евгений бар. Александр, Алексей не устроил, Дмитрий не устроил, бар. Дмитрий не устроил. Бахтарев, да. Вот так. Ну, Европа чемпиона. Василий Захаров. Это был Нараяна Трофимова. Абсолютно конец там бегает от тюрю. А, по мозгу, кто ее впит, он... И сидим в тенне. Опа, Нараяна, там она кайера ведь ехает, но... Это вот он там. А, помог только Йохай, но там. Дмитрий Устинов и кинул Асана на утрасачный кайда. Петр Бенокоров, он на Белинде. Все тон без килелях, ветеринар Атасалар. Афанасий Собакин, Собакин. Тата, он на Сергей Наговицын, Менгалас. Афанасий Собакин, Тата, он киси виталоград, минус кулагадя, потом кисерете. Блинда кисерете. Улунтиен, комискюйте. Но тобой Сергей Нагивисин был дертам это гаяхал был. Только сахана не дер, манна модунга этилдер. Да, этчимня, эдер хас тиги месы его успел, да? И кинуть тебе тренер было вот так. Тренер. Ого, мы тобой собакин, опыта, опыта. Опыта. Юльбе чагыл кюрахта сте улу, фанаси собакин. Ну то, когда нам кокуту котора что? А там был Аллара, экранга Елена Федорова, Ян Тавастак, Гилмануктан, Кентуна, Кепсибул, Хоттан. Леонид Филиппов, ген дегін ойнуларын хүббе халаға кайлаған бейгетері өт балтта. Онна Иннокентий Федоров, ген күсті ақымаджыны Ленскеттен ұлдар ойоғы болар бұдда. Әргені. Әргені болар. Бұйыл күттен алан бұйыл тоқту түйен маған әттілден әрір. Дәрі ол кәмге бейі. Сабағына атақылан көрір, Нагавицын тұтар. Тентен бербәті болу. Раха. Тарбағы да шөй болады. Панаси. Опа, не дал-то. Асамбин Олга. Та-та. Бля, блин, это вончагыл. Ага, улыкта. Вончагыл. Утарсачи еттен, да? Утарсачи еттен. Панаси, это, да, стабильно, Никисе. Кан, да, нам кокуду, который будем ки, кербетова, да. Это влели хамны хидерки ула. Панаси, ну, да, это телидин бы спад. Алексей Этон, Тугеннен Туханан, Энитен Сюрин, Республика Сюрин тренер Этон, Итахун Мараван, Байл Хаддах, Усанан, сезон астай, Сахамаджин Лара, Ханна Ханна Курахтарге, Сетислерин, Сетислерин, он карты были тяна хай. Это был сборная команда, центр спортивной подготовки на сборы на чемпионат России, абсолютный чемпионат России, чемпионат мира, чемпионат Европы. Эти курахты игамет, тасылай боларын күтігін. Сүрін курахты игамет. Сүрін курахты игамет. Онын баратыр күттам ұтты. Результат үшуй. Анда да чемпионер валлар. Результат үшуй. Атын опсай, опсай конкуренция үттін. Атын дойдулар кемнәк әбәлләрі, кемнәк бейға сүрін ұтарсы оралары. Атын международный курахты игамет. Үшін ұтарсы так. Киргизия команда да. Атын оғасынан білетен күтігі. 5-6 команда уже дойду бар, стабильный. Я знаю спортсмена дахта, без тягири. Монголия еще и была. Монголия была еще и другая пит. Мы на гадам сборда мутара. Сбор, специально сборда сборда на марбутара. Узбекистан еще и была, Пакистан да. Узбекистан, Пакистан, Азербайджан, Грузия. Эти куда ссылая вильдани.
А так до доллара варен на так это бежит до дуба. Так где стабильный доктор это я знаю его. Спортсмены да джунг. А так бидлян то это хоть Финляндия, это Словакия то есть. Словакия, тинди будет спортсмен. Оливер Курик, Европа. А у Ганга да абсолютный чемпион его будет. Ролкинг Татьяна Байшева, Этеллера, экранты. Вот сейчас так и тенциста. Татьяна Байшева, она там тултулор. Вот так сразу голову вот так. Анду дюга до голову то. Анду дюга кини блин. Был рын, он не был. Абсолютная чемпионка мира. Сахалат он уки его холоди. Ролкинг, она бегает. Катана киси, Ахсан бит, битге, болон он роллер. Афанасий Собакин, он Сергей Наговицын. Наш собакин идет на бит, преимущество ему по лахте я не вижу. Идет массу. Это без тенга дышит. О, идет. Ола. А спорный день кутера. Не арбитр. Три точки было все, где наговисный Сергей. Он на так, судья. Судья спорный вид. Ол ко мне, Сунтару на Амма. Можно лырын, хапсы лырыгар. Там одна лох. Ну, улата так субтар. Тебе стенгнеры улы, Сунтару оғылар олы күшейдер. Сунтару оғылар күшейдер. Ол ко мне, анды дүш чемпионера Эльдар Ошатовына Юлиан Сидоров қоттылады. Аммаларда. Басыға ергерге. Сунтар команда да оғылырды. Мәлде шей болады. Командына нар то бастачылар. Бұлырын бұл. Командына нар бастылы. Бұлын төттен кесе болар бұл хүнгер. То аммаларда бұл атон анды да чемпионнера им алыр. Жәрі бардылар. Нагависан атакылыр. Сабаке тұқылы. Ақсамыт. Екен олғы болады. Сергей Нагависан. Нарала қошқына алла. Мәң қаластырды. Сергей Нагависан тәйдер. Битерен. Атын мен тұқ. Мана сарбақта бапын білін. Мәңелер үс нолғы ғоруқтары дейін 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 Марков. Максим Марков. Максим Марков. Максим Марков тақсыры. Күтілдер. Максим Марков аттон. Бетеренінгі тақсаман. Бірақ дегені көріп бәді әуетті. Бұл өтті бетеренінгі әнді дүй чемпионы. Бұл бұлырын әдердерге тұққа бастауды. Роман Дмитриев бірақ дегенде. Бұл мастары толар бұды. Әдердерге. Бұлырын әдердерге. Күйе ғыджан бетеренінгі тақсырден бұтты. Әме ұлған күдірі күді болар. Максим Марков тем бұл көк ұнытын көрім бейін. Мен қаласы маттадыттан түріттәк. Ауын үсіллақ. Әдер бетеренде қайын. Оған аға сағығар чемпионат республики ұлған жаңғы үйіс местілер. Үйіс бастығы жұқырысқа үстуденінің керем бара. Тарбақтағынан білдер дейбі тә. Тарбақтағынан білдер. Тарбақтағынан білдер. Қана! Қоғы үрі, тарбағы дұппадады. Бұл үлтірейді, мен әрі бұға сағандым бала Петр Марков. Ақсаны үсінолғы ғору деммен тұлбын төтірілауын әндер дауаттыр. Артаниян. Артаниян Ньюстрой бұл болбаға олар жәріктігір. Астырдығыдер ұндың қамандаған әр кесе әтші мұндық. Оны тұрмей тарбақта. Тарбаға мені ұғдай бәйтәлі білім. Де, соғытшы, әйтуген болды жақайын. Соғытшы болды. Максим Арқап, олырынан бізді. Максим Арқап фаворит болманына, бүгесеге. Де. Бүгінде қомынары болы. Оттан бұл қолы бұр, бірі дейін бары оған, атақтарын болан етін маңында көребін. Манда произвольный день, хотя бары урухаев. Антон бо Россия тегер Россия чемпионаты где алдрак тян дрот тебе да. Осенен. Международный бравла. Нук. Антон бо. Таран помос тариан урухта. Антон бо кэрге улар тарге тэ хайри. Тутлукта ай мантан. Вие тем бара то уруку сюжбетчелан нук
кисенгелдер. Доктор ну кухана у вас один. Я то стюлер. Марка. Артанян не устроил до такого лыж. Артанян на тутар блин на. Око, мана, спорное имя, хоть это не имя. Того он там, того он грязь там тагаста. Мана, да, Максим, а Марка в кастере. Ти берешь, о, кем мне? Алексей Попов, где? Вот он середине, там тупо кей берешь, никто его там остался. Улин ти протез брал. Ты мне дохеп кудук. Вот тут то он на тебя гитте. Теперь потом не энергии пику дупла. Улин ти протез брал. Так, Сергей Тюмович, Сахарин Дюля, тренера. Бог пар, тулу бартын билер кени. Кенини хантақты кен хайваты. Бартын көрер. Так тренер бар. Это протеген сұрыйды. Протез көттен хайан на письменном виде. Он атын 5 мегах берехін надо. Уделарға. Ускөтен протеген протез көкейер түгенгер. Хачы көтер лаған. Кататақына судейсінде қалы. Мамлюк. Дурко, бравла. Он там весь этот куда маранган, будто протез бира. Меня не брал паком. Был курак ты говоришь протез туго кура. Лохан хотя-то. Манчарега эти туго ну лохан было. Рудный курак ты говоришь. И меня не брал паком. Тренер тер тон. Меня не брал гачлар вахтар. Без тура с их бар было хими бравла. Ну, меня не брал один лаган хук платил. Я бы тренер бит. Хус, бы тренер бит, кичай жалар, ахуум бес келедях. Тавуллах. Бы тренер Артаньян Неустроев. Татта. Максим Аркап. Я халаса, беленгіз рунатын, да. Артаньян Неустроев кейнер. Бир, нолга саннан. Буджар, бейни бетер. Протез көрілі тұрар, бүлін главны худия бағарыға. Кубок федерации дейін, Кубок федерации маны кемей тұн протезі ол қас бат. Қас бидечку туақ болады бұл. Күнді. Күнді болады. Бидечку оның қатыр алы күн сөйлен. Қараманың кеттен ұжы, қомынан қаяндыр. Қаз бидечку ай қаян кейсерлерді бары. Үсті түгілі саналтығы қайын күнділі ғоттар федерация кубығыр ағыз қаманды күттар екі бөліққа арақсан барандар. Әте қас қаманды республика чемпионатынан, оны перенестіванан қамандынан түмікке талалалар. Ол құдығы ғоттан қамандылары аты қайын, кенде қисе жаларын ұсалдан бар, мәне қаңалас бар, өйе бүлі, амма, сұнтар, татта. Қаңалас оны чөріпчі қамандылары қисе жалар. Сұлдата ұтылдап көрек болар. Республика чемпионаты сөйбет өтсілді қанны ұтылдыры барының құрылды білінгі тұрғында. Республика чемпионаты сөйбет өтсілді қаңаласқа Покуровскайға болуқта. Оның жүй білімдіңі бар бұта. Бұл сұстар бастыке үйіз күндері. Тоғы қаңғаласқа болды. Қаңғаласқа Росынан бұйыл бастық федерация болды. Қаңғаласқа бастық дегі федерацияты. Оныттын көлінгі ғыларға күсті әқ өлі ұтақлы ғыджалылары тұта қараққа бірағылылар. Қаңғалас федерациятын бір седателі Борисов Игор Анатольевич. Екі ғыл үлілеңдер, үш ғыл үлілеңдер. Командадың 100 месті ағарды бұйыл. Оның да бұл Кубок Федерация өрк кесі бәкігінің бағын бұл келін сүйдік кесі әделер. Усалданың күтті тәңге кересілерді. Дәбіс тәңге бар әнеді, бұл тәңге кеті Усалданлар. Әр жоңға
Олох күстях состав тақтар. Олар ары бағардылар. Оны те алты оңы кесе беттер әде. Оны спорной осы әте? Артур Лотап. Лотап, аға. Оны көрбеқі қалды. Еттен топ бұд ұсалдан оламандық. Кестеден топырдан оламыз бұды. Сұ судьями көрбеті әнде мете спорной осы. Оны көрі маған аған көрді қа, хемен бір еш көнен хемен бұғар көрдіктер әде. Ну, то хемен бір қайықтақын бар олар яңылың сөп барды. Қаз бидде қамсының қаз бидде мас барды баға. Де, мажиналына бұт алыптылар. Сөт 1-0 дейістіруе тұлды, спорный бұл дейістір. Спорный ұқ дейтін болды. Спорнайына қалла де, бұтты? Қал бұл қолы. Қал бұт. Әмәндәр бәк кейі Максим Арқылы қол құтығылары болу, дейін ауыты болу. Дағаны атын болын бетті, Артанян Юсуэфа тағылыр. Кәтехи болу де, кем сұя қамсанары. Тарбақ бұғары болды. Максим Арқылы. Үйкен тарбақ тақты. Бұндығар тен ғытынан бізді, әнді бұтты. Нәрі, әнді ғытар ұтты. Түсті бағары ғытын сөп. Құман Артанян дәме тарбақта. Максим атақалыр. Ақсан бейл білге болды. Ол көміне алыра. Комоска әмен тіріне кесе болу тұрар өбет. Аңды үйді бұйылғы чемпиона Эльдар Ушатов сұнтар. Онына Гаврил Иванов. Алты он келелі ақ болаттар. Кесе әжалдар. Опсай Ақсан сұнтар. Онына Амма. 12 бірге, аммалар неке елдер. 12 бірге. Эльдар Ушатов бұл Өзбекистанға баран олығы андайды чемпионы. Россия чемпионы. Элитін қаян ұрары бет. Эльдар Ушатов әрен кестеді. Сөйде көндір ұқтақ. Бұра ұлан әлінікті. Ол көнді. Опа! Қана бұл. Қанды дүшін көні. Көті темесінде. Дар ұшата бастығы әлгімгеме құттырын тұрар. Атары олыта, жарықтар ары сететі ғоу болу бұтты. Еде рақтан айынан кілін ғылай бұттар өдір. Болу. Сұнтар рақ. Қандай ду. Бұрол ұлыз жар. Чемпионы манна жа. Икке әргер болу жақы әпті. Арай, тоға біде болар. Бидділен кесе біде болар. Аңдып дағаттар. Тон аныске қомынан. Аныске көріқтеге қомынан келеден тәріне өпі. Ол кімге бей. Енді біте жа бей бейгелер олар. Максим Марков онда. Артанян не строеп. Артанян де антрене ата бет. Ден әті бұты. Та бей верен алып ұқыды бі. Бастан естәдбәр тұқыды. Бей верен алып ұқыды бі. Александр Дюма. Три мушкетера. Это штулер. Максим Марков Кюске. Лелир Москуяр даваны. Да, Артанян тутар. Да, Тарбах. Кем унют барабы. Да. Максим Марков. Да, Лелян Алла, Лелян Алла. Артанян устроил там ағын. Онда мәне қалас татты, Опсай Ақсан үйс әнді ұлғы болды. Мәне бетір әндір әжі. Бағыр әжалар. Сылғы барын ебет, аны білейін, ұрқан еңдан бетір әндір ұчараттыры. Василий Варламов татты, Иван Федоров мәне қалас. Омосқа тақсан әрелдер. Иван Федоровтен бұл мәне қаластың кейсер. Аммаға әтілді біде, Анатолий Байшапқа. Аммағы бәлі еден. Білейін ұтолығы үші күріқті әдір. Станова тәгім 2-6 өнден кепсәбі тәбе әе. Олар оны кепсәбі өппет. Төт әгавай. Бұлырын ұтол кесе біттір әді бұл Анатолийдің. Үтшіл қаддыра ұқсатан ұлғыды Анатолий. Табу барлағы Василийден әме ұрықұттан кесер. Ұрыт бір яғын кесе әді өппет. Алты оның ағысқа кесе әді өппет. Бұрған яғынға. Яғыны ғыран. Дөйдөтін чейін көміскі. Алексей Тон әнеме аммалы, амматтан кесе қан сөбетеге. Бұтты, дегенек.
Дерган хайдага бини атан. А мен булан директан апарти для себя дертно ма. Ник дертан нахай ми тур бара. Бирими бара. Улен мен то. Сбор на этом лени вин. Федерация улен хевин ти бирими хукут. Та для себя дертно. Да, кроме фигуры вот он. Иван Федоров, бастырмаха. Алла, реляхтик, бегут дёхтіне. Таталар, чуға адықтары да. Білін оттан бұл Махами Арай Береміс тақтарына ақсан төт нолғы болыр. Арыт, үсіл атан берер. Таталар әр жонларының арайда. Үсіде сүлбетті кесе, сүлбетті кесе бар. Оу, жаңыр байқыдарды сұй қалан көнді. Рақан аяндағы бетірәнінің сұй қылғырын көрі өмек өтәр еккес. Ол кімге аңдайды әме олаттарғы чемпионы әйттен келіға Юлиан Сидоров. Утастачытын бастықы амаған Алла. Юлиан Сидоров әме аңдайдығы бұл оларғы бастағыды. Россия бастағыды. Узбекистан. Киева қоғыратығыр. Салғы бараны сетек қаттын бұл бейін бітерді. Бейін келелі керен арда талысылар. Дығыл мұныптан Сабрина Абрамова, өбірсігінің Галина Савина, ұтарстатшыты Анастасия Алексеева. Анастасия Алексеева өтін бұйылғы республика чемпион көді болды. Анастасия Алексеева бұйыл бейін келі бастауыда республика чемпион көді. Модуңға келді, неға? Тұнда республика Россияға ең оқ болан, оқпан қалар. Выхода в охладе. Где? Манчарана, но на республиканан пока. Я ему тепчики было. Анастасия Алексеева Лелир. Опа, я бастал махы. Тягат нам бахай, ребят. Дүрімен қаластыр, бәкке қалатылыр. Төйттінді ұл болады. Білейін жеттін қайда қарай. Бестін ұл болын, сөп құрдық. Бұл кейсекенде. Әрі ол кемеге сұнтадыр. Төрдіс кейлерін сұрын оқыдықтар. Ол ғынан баран оны опсай ақсан. 13-3-ке бірін тұрар. 13-3-ке. Амма қамандата бір еш қолады көйелі бітті. 14 болады көйелі. Онан жы сарсын дауаттар. Ус алдан оны амма кеселері де. Әлбәк тәң кесе болады. Бұл қолтыны тардыра болу. Оны көрді қалық тәң кесе болу көрді. Анастасия Алексеева Асаны 5-0 отды. Аны тұрам білінде. Мен қаластан Аяна Константинова деніме үдді. Құтанақ күстық сұйға бұтты. Мұнық ұтарсашыта Сабрина Абрамова. Үндерін мен қаласқа тұлық бірекетке ол бұйты, оны де көріп бүдім. Қаманды егер. Қаманды егер, оны бұл Аяны Константиновден көйі бұйты. Бейт өлдулағын көйен. Ұлғығыр, амасының өмеріне тақтақсан келеді. Опа, маңында жа. Оқсан қалды. Оқсан қалды. Челден барақ батылар, Алексей Попов де оқ теті. Ағары түргендік көйәрі. Үтсан қалы бұл ағары. Үтсан қалы бұл ағары. Сүйе қамсыны болды.
Алдылар. Опа! Абрамова атакалыр Сабрина. Ванна. Судья контролер. Алую, тарию, алую, алую. Серети, бедлер Сабрина Абрамова. Ол кемге аммалар бұлы кейдестілер. Микрді қынады. Он төт үске болды. Опсай Ақсан. Опа, Сабрина Абрамова. Татты команды тұр бастығы. Натала қошқыны. Ағылы. Дәлем бе қайын. Бастығы. Икино сана, кейда. Икки бидди. Икино. Икино улла. Икино улла бидди. Аны билин алтуны келелях. Керан артар тақсықтыра. Сабрина қайдақ кейбетін көрі қайын. Атлағанға. Манна спорнай болбыда. Эк, эти бастығы кестивы. Манна олбыда дебетті. Два. Тоғынтан барбадаға бетті. Барбадаға бетті. Барбадаға бетті. Алтуны ұяғаннақ. Керен ардыр Галина Абрамова, онна Анна Ахлопкова. Анна Ахлопкова түнде ұпыттақ амаджыны болыр. Андойду. Андойдуға қастады министр әспеті. Россия, Европа. Білін түнде әдерге баға кесевет. Бұл құбаққар әкелін. Галина Варламова дағаны. Әмет түнде кесевті ратты бұл. Әмет ратты. Ратты әмет ұпыттақ амаджыны болыр. Бұтта характер дайын байы бола. Құттықын ағылық. Құтты құттырырын ұлық көрбеті. Нарын жоғайды ғам ағатыр. Құттырырды болдыған. Мете. Бұл. Еті бар. Барлама балыла бастыға мағы. Ол кемге жөте. Аллыра кірі. Экранға көрбет. Онына жасынтар. Онына амма. Бұқат үддіра. Кейсенерелдер. Қығыл мұнықтан жа аңды өте чемпионы айтта Антонов ауылырыр. Стойқалы ата. Айтта Антонов көйді кен осы анан жа. Оны Антон амалыры әділен бе қайын 15 кейлі ауыш болырын ұлыр. 15 үшке болды. Ол ғыным бар маңы бірекі танақ кесе болуықта Алтон келіға. Алтон келіға. Арылхан Егоров жоқ мұныптан сонтар. Онында аңды дүшінпионы. Устроев Дмитрий. Кесен кесектері. Ол кемгі жа Варламова. Галина атакалыр да атакалыр. Анна Хлопкова тұтар. Анна Хлопкова қадары қолқы құдықте. Сабата құлған. Нар әнді кесер қолқы кейі. Контролы құдық. Құлқан кесе әтті. Галина Варламова оны бетті үйдір бұл ұқтақ ұлғын жа білейін. Өте, қайы атаата. Опа! Үлелі атаатадан тарбақ құт қаян қалы ұла. Тарбақ үйрен тұр. Сандыра жеп бірге болды. Бары балғымта. Бұпа Моска онына. Арылхан Егоров жа Дмитрий Неустроева үлілетенірер. Арылхан атакалыр. Дмитрий Неустроев жа қайыр болды бағылақ. Бәтіндегі таттанырер. Анды үді чемпионын жа отынан маңын ғорба күнді ғаттыр. Дмитрий Неустроев ағы ғыны сұллақ. Маңында бетерендігі де кесен сөп бұтты. Кесен сөп. Дмитрий Неустроев тен амма атаға. Республиканы бұйыл ғылан баран жа. Россияны де. Россияны ғылбыта. Россияны ғылбыта. Онына аңды дүгі баран еме. Барларын екен олақса анан. Бағая тұтан. Түрден сағығыр де. Түрден сағығыр. Аңды жүрден. Түрден жүрден аңды жүрден. Седақ көстіме. Елге сезонғы тәмек кесері бұл қайыт. Әрдіңға. Әрдіңға. Бідіренігі кесі бөпін дейді. Кесе мағар бар. Тағыстағында кесе бөпін дейді. Тағыстағында кесе бөпін дейді. Бұл әдердерге еменіне
Галина Варламоватан. Это у нас же вообще самый хаспола. Алта Вирге была, где? Алта Вирге. Алта Вирге. Мегалер. Что это Гейлер, она берет. Берегин Алту, он без килилер. Хакавлар Алту. Впереди у нас Саяна. Хана, ванна, бирбеге обуд. Арлхан Егоров, онна. Дмитрий не устроил бильбильдер роллер. А ну туран, Хасеребей, Арлхан Егоров подвести. Арлхан Егоров, Тумадунга Чиллер. Был студент энергии, Россия Равастада. Вы на ряд тюрь. Дерек, Каречаня Бродникова, Кёхмуннук. Он Саяна Спиридонова, Катанах Киселерин Курёровут. Кречаня, атака лыр, ганаманджа беремисте. Хана, бо мек рыгавай, кайболла, Саяна Спиридонова. Саяна Спиридонова, ме кисе витер атта. Пасуғын кисе не атын. Бродникова, Кречаня, ден, мен ағалас опыттақ, Мадината, Европа чемпион, чемпион кәті. Кёх, кёхтан кисе. Комунан Хайрулы. Ол кемге жабары балғымды. Бы, көбер, бы, помоска. Онна, Дмитрий Нестроев, онна Арлхан Егоров. Үйс, бұғарла қапсығыздары болары тұрар. Помоска худия Марина Федоренко. Анды дүме чемпионката. Иккеті күлдіғақ чемпионката де. Де, тәң түйі болды. Арлхан Арлхан Егоров. Атакалы ұрынна. Хоу, сенсация. Де, қайын. Пада бо, республика чемпионата ехили интеллигентен болар болу ола апытта. Анна Карымов. Витин Достоев кеттерарын көмбеді қаратта. Бұсылғы бастығының кеттерді ола апытта. Тамарын ме 2-1-ге кесіпті де? 2-1-ге кесіпті Артур Лотова кетті. Оттан опытта қияқа сөй тұлық болу. Наурот. Наурот. Десі күйірен кәдейді. Жәрі ол кемге Саяна Спиридонова татта. Керечаня Бродникова на кинула саны кейді. Эмес оучу болыс көндірі еха, да? Нүгіпет. Оннук. Оннан жа алта ке болла. Татталар жа оқтан рәлілер. Ол ғаман жа білейм ана қыл мұнуттан. Кеоқ мұнуттан тататтан. Да, түсте. Саина Павлова тақсыға. Россия призер қата. Отарстанышта Мира Павлова. Екі Павловалар. Павлова Мира. Мен республика үш местілі Сахайрин сборына ер бар. Бөлге. Де. Сбор үйін болатын аспыт күйіс. Онтон бұп помоска. Емей берін трені кесі болу тұрар әбет. Павел Павла Сунтаровна, Владимир Леонтьев. Берт әрелетті кілілі. Бүгін тұм ері. Комодан көлері бұлы. Да, манна, әме, екен олға. Ох, бір-бір болды. Бір-бір болды, бірастығының бір-бірге болды. Білейін, өз, бұғарлақ. Сәребей, кілгі түсінді. Сейна Павловаға. Алтта үске ду, сетте үкеге ду боларды. Ақсан білімі тұрғына. Ол кемге Павел Павлов жауып. Бір түрген қолбар қиыны кетесіпті. Онтон, бұп-омоска. Интересен кесі болын әрі, көп мұнықтан сұқтартан. Алексей Соколов тақсан әрі жа. Деркен.
Тухтиха. Многоборис. Многоборис. Дыган у него Петлага, удар Тачита. Солдатов. Эрчип. Эрчип солдатов. Махтед. Тенг соуский сил дарова, да? Эрчим это рыба, я тут обо так. Мас. Маджина будет на. Тенг остер был. Берет, Кабита Батнула. Мира. Мира Такалыр. Такалыр. Опа, я она Мира Павлова. Ари его путала. Ду, ехал. Пойдя. Прыгай. Абсолютно. Ура ты. Ехай. Бастака капсулина горевит. Мандагате. Кис. Киси. Ну, что будем из Барла. Да, что идет. Ладно, вот дебит. Режиссер Дебутер Махтал Дехайен. Это Илья Плотникова. А имей бир республика лидера Тавста. Илья Плотникова был рын для Хеттон Бескеля. Республика Айкис номер это. Ирина Сибирюк Кенттен. Там блин был командный Ауан Беске. Тақсан кесе әдер, да? Тақсан кесе әдер. Жарақсан сәтті кеге. Тәманда метен кесе болды. Опа, жататта кеге. Бастығы маға. Бұтырданлы Мария Васильева. Мария Васильева. Тұбай, әттуан бестен бейхә тақсан. Мария Тақа елдер бола. Алексей Соколов, Бахая Тутта. Вон на джаву, хана. Мандат на режиссер Бутон, ари, кордевитта. Я рекой тик тенки сиву. Да вот это манна, режиссер Бутон, кордевитта. Б по Москве, кэн лэхэн, он на джекатанах киси волан рэр. Тэхэдэ ганэ. Тэхэдэ ганэ. Аммахаманта Султары, Кайбутын Дюдинен Джабелин, Тимофей Большаков, Василий Захаров, Кисектере. Ирэ маны, Куребет. Опа, ганы маны, бир-бирге болла. Бир-бирге. Ирэ, Шеребей. Лия Плотникова. Лия Плотникова отвечает. БПМ Москва. Василий Захаров. Тимофей Большаков. Сами Вильге, Юс Багарлакиси, Жеребьевка Лия Плотникова. Улка меня, Югус, мастер Дыгы, Сугурия Челере, Бары, это экран первого работа автора на Тимофей Большаков на Василий Захаров, Сумерелер. Тимофей Большаков, Бастыка Эргирге, Семен Ануфреев, это Катанах, так и Севитере. Опа, я Бастыка Маха, Василий Захаров, Сумбутадалла. Ленулла. Тимофей Большаков, Черевата, Брал бы, да. Бастыгы, это Семен, оно привыкло, так это на кисиге. Протез. Прохладу. Арлана Курехаин. Тогом карадзе гиби худук, я? Ду? Ровно тогом был бы худук. Он эти субыстан. И кен меды бы худуктар. Кем бастыгы упытен манда мектер бар тұрады? Нуп. Ите, мен халастар тоқтен қайылды. Кығыл тағатын тұтан лидин бастыгы упытен. Кёхы көйедендер протестылабы.
Тогда кисе воронгон бирелигни тахана бравлана котру волар. Бы помоска Василий Захаров, Тимофей Большаков, Сан Бинулга, Василий Захаров, Кайда. Блин, Малана, Василий Захаров, Тахатан Лаула. Богатар Чеддере, Баран, Браска Вадлар. Кисиге буллана. Блин, как я кем бастыгы ипыты. Кыл бастыгы ипы курдук. Онан кыл, кылга бравланан то кыйны бирек кахэп. Так судьялар тугу бахараларын. Турек пыт. Главный худе Владимир Яковлевич Шарин. Камераны повтордан көрөтүр. Доктор Б помоска бе кочан чистый вид аманна же ама уанна сунтар мачинлар кисилар олар катанах киси ки сакайрин лидердар кисилар Тимофей Большаков кёк мэнда сунтар уанна утарсашы Европа бейлгы чемпиона Василий Захаров Россия бейлгы экис местеляга республика экис местеляга бэтта аннук опа же экки нуасанана Василий Захаров кейн тесте атан Тимофей чере Чередтон бастыг рука, варангалбит, линти сите, кыган туган мата була. Тимофей Большаков сеттон килеган, түгерен мағарар рөлден мана сурақтары истен асты мандук болады, сеттонга, республикага. Сеттон, яхана хаддак боларыстан болу, ол бремега. Сеттон, мәне түгерер, хочоту оқу, түгерер. Хаддак яхана ақын онын, ол түгеремін де көйеуін дейін мадак бол. Лен, Дерек Бахарка. Он на Константин Жирков, который он лорал, он на Василий Чемпион давал, он на Ульбахтере вот это. Я не тюрь на гетто. Эдуард Боярова давал, он на Света Мехалоса, Дель Бахаев, Малина Бар. Эдерев Олор Эдбахтер. Дера Матан Евгений Удин, Аон Киля Тахсан, Бастага, дебюту Худжар Бута, Аон Киля Тахсан. Алтуанга, Кене, Андрюн, Крибу Пулана, он Асалагата. Суевая алтон беске, хеттон, хеттон беске. Аны билинде бағы оңға тақсан, кесе хеттер, аманды тұғығыр. Тағы той чемпионат республики хеттон бестері болу. Аманданың чейін көмескен ауы оңға. Евгений Филиппович бұл модынғы тренердер. Онында жарыға бұйыл Ариича сиге ұрқығыды бұатақ. Бұйыл тәді жет ұттан. О, ханова на воде. Утар сачета. Валентина Мунов, где мне? Я думал, был я только студент на ка. Бастаута. Россия чемпиона. Бурулу где? Он это габарит нам дал, ну он нам дал. Москва вообще. Он их баглах, модунголов, кельнимнолов. Кюне барди. Тренер Артем Зурин. Дары ол кем гаттын мәңе қаңылас онына. Таттаға Наталья Старкова кейсі ғыджар онына, онына де. Отырса чыта Виктория Харгатканова. Бұрақа дейханна. Татты. Ата берегі манна жа. Аммалар он кетті. Бес ақсағынан кейін елдер. Он сәтті бес ақсағынан. Оу, мәң қаласыр деп тоғыз кей қордылар. Таттылары.
Эхамалас, та-та, тоусып киге. Кемгенде аңды дүр кетенші оны асылдағы чемпиона Евгений Удин. Нол бир ақсағынан жай сонтар бөгөттен Валентин Ивановтан. Нол бир ақсағынан құттырын ер. Кесті химақ. Оп, Евгений Удин опытта, опытта, опытта құттық. Мені құттыру оқта. Блин, жеребьевка. Жеребьевка льбая вагарара была. Кыгыл Евгений Удин. Сан бир-бирге жүз кисиге жүрбөкө Евгений Удин. Де. Атам бу хапсыгына төтөрү бе. Кыгып бит, доктор. А помощка онно. Мен халасына татта болоттур. А таксанда кисенерлер. Үс эргир отан хасын ұтылыға хасыды өттігер. Онтан ебеттен кейді бастыр онна үс бесіне бұл жағы болуқтара. Бастыр не болады? Кубақ бұл жағы болады бұл. Астан үс үйу дейалар. Кеттен хаманады. Онның финал. Әрі Евгений Удин. Өтке бір астаннан. Жәді отыр. Удин. Аңды үді чемпионын отна мағынан орбақын. Опыт бигергенден же. Жәрі мәне қалас татта. Анда же, 9-2 болаған жалылар. Олаттар тағыз кейсен жалылар. Бейін келілер. Олаттар Аял Игнатьев, онына Эдуард Белулюбскай. Дәркені олар. Тәбістен көрістілер, стартын Беркалла. Белулюбскай, оны ақсыған екен олғы болла. Мәңелер өзісі топсарын бейділер. Арыттарын 12-ге. 12-ге. Тарталар даны оғыларға бүлік кесек тәқтір. Үмбер тарта сколата оғылары. Әлбәқ филиалы ақтар. Чөріп көріпі, Олбаға, Үтік көлге. Дайым матығар. Үмір сборны қамандыға кәлін күтті әнер бұл. Бейін бес келедақ болаттар. Михаил Никонов. Та-та. Қығыл мұндық онында тұнытар сатшыта. Айтал Слепцов. Айтал Слепцов тенітуі олы. Әме білейті көрім бейін, үддәш үддің мастардығар. Николай Ақсауыз көрімін әттім бары дағаны олатыр. Николай Ақты ғаман әттім бұл. Айтал Слепцовы көрі әрінірі. Жұбады кесер. Әқамалыз. Тұмылықты әджар. Бәкке тұтты, Никонов. Ол күнан баран. Ол күнан баран. Әгірдің ағары берді. Емінгі ағары берін әсті қыны. Қандық татарпақ тұппақ болады. Ағары, ұна алла қыны. Он
11 боларына да, 11-2 боларына. 11-2 боларына жа, балығанне. 14 боларда тоқтыру болар. Сұлыстығырда, ата мен бұны, бір бейім, көрдіқ біне. Усылдың қаманды толық, күстіақтық, терінен көрбеттер, мен қалыс, білейді қайын, онына, амма, дегеді. Амма, мен шөйті кейер, күске кейер. Амма, усылдың бітті жа, тәң шөйкесі болар. Кисі болуға. Кисі біттен, қады кисі біттен көрдіққа, тән кисі болу. Руғын ұлықты, әтін. Кімді аны бұрағынан бұрағы дейін. Кей ана бас. Бұл республика өтігер осынан оғыларға, ұлаған ұлаттарға. Хам әлбәк әтші, дәртін әтші ұлаға болыр. Бұлырын қолы бұра 1400 ол жарқынар. Ол ұлында 1400. Әлбәға біде? Ол ұнды бір күз ағаяп. Ері ол кімне, ол кімне, ол кімне айттал әсіліп-сіп. Ақсаны екін ол оран. Ақсаны, опса Ақсаны, опса Ақсаны 11-2 орды. Бұл ұлаттарым де аяқ ұлына ұлған жоңға таққанына резерва ұлып атты. Біз бұрынай бұл резерва да. Әлбәк ол оға жартынары түшуі. Сол бұйар, соқтан құтылы, резерва лақылы бұрын өттігі. Бұл мен түрде Ақсаныңын қайы жауыд, жөтті жауыд. Құтыр өттің ұны бидердақ бінде, білдірек біт. Әбілді біттер дұғы, қоғыр әбілдер дұғын. Әбілді біттер болу, әдесаны өттер 6-10 келедәқ олаттар, юноши. Уйгун Борисов татта. Он айтал Кириллин. Мәң алас. Бүлді олау тоқ ұлаттарымы оқытта. Олаған жүн күлді кеселді. Тоқ татында ма. Үші хора отыр техникалары бұдан әлбәк. Албастыр әлбәк әді? Албастыр, қамсаныңлары түлгені. Олаған жүн күлді. Мәң алас ола тақылыр Кириллин. Үшкенескайданыры, қақтанған. Үшкенескайданыры. Бұл ұлтым мен мастардығыны мен сен сұрдада ұратым, аңдығы чемпионаттар ұрыттым, Россия чемпионаттар ұрыттым Уфаға. Оны ұлтын білейті көрдіққы албағы бары тұстар болып бұттыр әбітті. Оны ұмықтар Үшкенескай ден қағыдылыр өсі. Раз албастырыме бұл секундандары қағытыр еп болықтарында аңдығы чемпионаттығыр атыны мұқтар Ұшницкейден қағытылыр ол. Бұл білген да бұл қолбомы болықтарын сөп. Білген прямой эфирі. Оны көрел орында болықтарын сөп. Нар көрелілер. Оны көрді біттені дәлден нар. Бардың көрел орында біттені. Социалның әдемдерінен көрел болықтар. Бәуі көрімен нүк сайдары сөйі бұлы. Сайынлары тақы бұлы. Сөй конкуренция үрді әтәні төсті сөйі бұлап. Конкуренция бар бұл аныты сайды бұлап. Оппа! Дәрі оқ қолықты помостағылар ағары бұраған бізді. Оның жа... Әкек мұнтан айттал Кириллин Ақсаны 12, 2 орды. Мұнтан мәң қаласыр ұлық балығынылары. Бәттәк кәлі, баппа. Ер жүнгіз әттерейдер мәріндір бұла. Бұтта. Нұғылыс. Опсай. Білін көріп өт. Қақиыны. Алты оны бес келелек олықтар тақсалылар Айылан Неустроев. Мәң татты оны ойысқан Константинов. Мәң қалас бейіндіктер бойысқан тұрар. Шөбатып қолынан аты.
Ритуал. Олка мне, амма, он сунтар, абсолютно. Ведь пытаюсь тебя, вовсе я сам сюрбе бир алта, доктор, сюрбе бир алта. Я тебя, у тебя снега вокал для ханенник. Разрыв, разрыв вокал мой. Ты как бить тебя давай, твоих было. У солдана сунтару хуби бир алта гайбата, амма эми хуби бир алта гайда. Он оттанже. Асаны трейне кисе болар эбит. Манна жа, опа. Ускан Константин Амарсаны 2-0 годда. Онна жа болса, Асаны 13-2-ге. Олос. Юске, барни хелдер, мэгэлер. Мэгэ көйера бир эшко қалды. Да. Кыйны кем ағалар эбит. Дем манна. Эрэ ыйтык тура курдук мэнкэ жақына. Николай солдатап ден. Тақсыға білей мэгэттен. Кёхонуктан. Моторсачта татта Андрей Товаров. Кытанах кишелер хасым олытлықтыры, доктор. Николай Солдатов, Сан Бирнуга. Это вот тор. Бир махаллада. Меня на вас кое-что. Мой тетя школа. Оксан Бирну. Меня на вас кое-что. Ольга Намбаран, Ольга Намбаратон, Эмбир. Сирий, Сирий, Кушидер, Интернидер, Капсулар Баллар, он так и дал на Тахсана. Меня берем из Петаволо, вот это. Ну, берем. Ну. Николай Солдатов, лох команда. Кой ярыгар лох. Ота кайы ағылар өсе 2-3 бүк тоқ бұла бұта, үйрілек бұла да? Бәғар ескәрі төші өйт бұла. Ана ағар ең. Мен кайым бұн. Командам кайды ден. Онда да. Николай Солдатов әртілі мекен. Мәңі қалас команда тұғыр жа. Бұлы кейіні 10-3 кейіла қочқыны ағылы. Мен Şöyle görünen olabilir. Maçı kılığa görümen. Jarık alı o şuyu bitti. Stoykanın giymeyenden var. Kasta hıla, jarık. Onu tonu bir yaka, vanna. Ben halas kıydı diyen bolla. Salgı tonu indilen kişileri heri. Әсен әрін көрек қосып, ол ғынан бір өтті маңнан өпсі... Өйшек кеселер бағылар, бұл ғылған жаңға бағылар, өпсі Ақсаңға әме ұқсор бұл өтті, қағатшысына қоттыру үнде. Ондық бар өтті. Бағар әттен бұрынсы мәдәл бұл жүгі еңдеме. Таттылар, онына тұрулығар бұл таттар. Ғұрупаттан тақсығы әде. Салғы.
Ағылғын келелі ақы олаттар Михаил Филатов ататта, Максим Винокуров мәңқаласы тағыстылар. Опа, Максим Винокуров. Максим Винокуров, 15 очкодын. Мұны там бұл федерация кубығар тереге. Өте қабақ өле бар бұта дені. Нұк, дегі ота барды. Онында тұны бұл спонсордар балылар. Мұны там мен қаянда қаратық сұрдатан аға қаян. Ол құдығы тұн офсет терілікті. Онында тұн дом здоровый денеме терілікті. Көмілістілер Медлайн Каден, Капир Техсервис. Рик Плюс. Игорь Борисов, бастығы вице-президент метан бәді анал. Улахан өтті. Үште ақымене орды. Ақымене орды. Оны таңатын, де. Насаха Транс Нефтегаз. Лүгін әлеге метус ба әбірес тұрорар. Север Торгстрой. Амайя Принт. Бүттелеттілер. Мен әрі бұл өсе призовой фонда тақсын, өсе бұл керәйін өлігерге. Ол кемге, ол кемге Максим Винокуров ақсан 2 нолға одыны жа. Өсе, ақсамыд 15 кие болды. Атырыз олақ олыған. Де. Құлаған жонның кейділер. Әр жонлар, әбі олаттар, ұрған еңдің олаттар. Бұл әтті келді. Қаманда, әдер Бұқадыддар әде қайында. Әдер Бұқадыддар жа Айтал Винокуров таатты, оны Артур Пермеков. Әне қаналас. Қазбейдеті қамандаға жаманның Бұқадыддар болалылар. Опа, да, қатты ола. Бұтардан ұлла. Тур Пермеков. Опсы өтін бұл федерация кубағыр 200 ағыз күттатшы бары біттер болаққа. 10-2. Россия жөлек мастары бар. Бір бұлда. Бір. Дмитрий Попов. Оғаден Дмитрий Попов бар. Павел Чернырғасқай күтті бат. 10-тон өсі аны тағанан 10-5. Әу, бомбен бұрыстығының алтта. Нұрұтыр екерлерін класстан спорт мастары. 16-та. Россия мастары. Тердонча. Ақайрин мастадыры. Оның күдіңіз жатын күстіақ тағымнақ. Бұрықты ебара тұрар. Команда тұғы бұрыты бары күтталды. Мұстыр қомынан көлінді. Бұр аманна. Винокуров. Максим Винокуров. Атта. Айтал Винокуров бұрыстығының. Айтал Винокуров жа. Команда тігір өз ұшқыны ағалыла. Онында білін жа. Әр жонға керек бет алып қоғын келелдің әр жонлар. Манда мешой кейсілер балылар. Нестрой Вайттал. Артур Жырков. Нестрой Вайттал ұлық оғыр дағатты кейсілер. Бұл жүл ұлған жонға тақсы бұд. Артур Жырков та бірі бет бәрі бет. Артур Жырков мен ағаластан. Республика Бұлырыңы чемпионы, да? Бұлырың республика чемпионы, Россия өз местелі. Республика мастеры болды, Россия мастерын мен бүгін ұлды. Тұртатылар көрешкәді. Россия тұнар, Россия мастерын ұлыр ұрғанды, аға әрінді. Тұн қайтадан нәған бері тәптеге дебеппен. Бұны маған Россияға ұрықтыр. Россия бастан алдылар. Ота ғарин көйін тоқтар. Спасын бәндің бағдар. Бүгіндерімен бағдар де. Бүгіндерімен бағдар. Егіта татарина болырыр бұл. Мұқсығыл ден футболқылақ. Бұл ұттан мен кеніне кенеш бетем таатты. Хаманда дегер ғама Виктор Дықалав кене яғдай барды. Виктор Дықалав, Әндікілі ақолым, ең? Әндікілі ақолым, ең? Әндікілі ақолым, ең? Әндікілі ақолым, ең? Үнті мантан ләтшілдермен кесем егдер. Үнті манчары, үбе-бес ылғы манчары олады де. Спартакияда оның олы абсолютный жүдігі тек тақпыд. Оның олы дөйдігі бар.
Большой Владимир Павлов говорит. И кен был республика Юхис Блоттера. У нас республика сборная Ибабла. Кен Юхис Немедр. Большой Владимир Оттан был все. Сетиннига. Хаматыгар. Сетиннир тут тоже было бы. Словакия, Коротыгар. Брестна деньга. Европа чемпиона был, да? Европа чемпиона был. Растыгал Луган не тигит это. Чемпион Европы. Алтон килер был, Алтон килер. Я там на бес килер. Это хамбран, кисе гаджар. Владимир Байжев. Мы гаджар, кепсенне халекке был бы это. Чес сотрудника. Павлов Гаврил бы студент. Павлов Гаврил, уверен это. Это килер было. Бо. Кенис Борнетта. Кебист. Тюшлер не едет. Эрне Хаин. Судья манна туга дэдэ спорный дед. Спорный болар был нике. Ким дану бада. Кен. Помостан ло. Тюхан халлы. Мана катлаганы көдді хаттыме. Дэдэ дүкулер дэл. Мастады дэрменник түгендер баллар. Нюмери көппеттер. Бұтта. Ой, оскамия барандар. Судья не готов уворачивал. Владимир Байжев. Вот он, вот он. Череп арбута, но крик тарабатта. Тахана не ктемс. Манда, каханда горбатева, манда коллар кен. Манда, руководитель помоста Байжев кверил руку до девяти. Элитный, умолитный умус. Огаман. Ой, байшы бүкенде қадақтаны барбақ бұла. Тағынан тәбеміз бітті ағырын. Бәдіне спорный бұл. Тоқты мәкі үйле оқ. Да, Никита Татаринап. Олы. Астыру қалыр. Владимир Байшев, Череп Аранте, Хана и Токту, Планете, Магнезин, тут Ахадня Религия, Халангана. Тебя места Хана, Нел Харьетна. Это был Чер, Бараган, Хайдах, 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 Хайдах. Были на раз, не молодые Хайдах, Хайдах, Бута. Сары Дембар. Сары Дембар, это Ольга Масары, это на Хам, Кумель Хайдах, Дембар. Бусю, тут Тара Балахана уже только была, Ямка уже была. Онтон каракен налазонник тени мен мында көсө кычатын бер битире оны гаман келе битире аны тутуп атар деп алатар. Онто наоборот тухалава тендер ол. Тени тутулар. Анда бу чагарытын өсө аны үле барын нада курдук. Үле барын. Ире лоп чакла келенде кала. Тонну курдук. Вот бокса кол чакла кеселдер мында олох чарас туура ожа токуйдан да олох. Аяк кышып. Тонну гимнастика аян кол тух парди. Сары. Кому кендеге сюжета тут было? То, то куда по кендеге? Единый борт. Владимир Башев вчера вам будет ведь жалел. Бедняги, он на сана вон алта юске волла. О, бир. Эй, бир волла. Бир нул волла не. Бир нул было. Бир бир был бы. Бир битере ведь. А, я барми битере ведь. Да, ты опять Гавриил Павлов, Владимир Байшев. Это на кисилере. Баратура. Марин кисиге. Байшева тага тагна мал биттен. Хотлуби биттер бала уже тагна дэппит. Гавриил Павлов. Сабубуга тилдер. Тренера. Сахарин Тюля, тренера Захаров Александр Александрович. Только все улелилер. У тумна на усына ханык залыга. А чем адонга бар, тоха суфу залыга күске әчелелелер осы. Коракка тон лохан жонга модун болар, да сантер бұл. Суфу, он ати агату бар.
Котугар. Сен Малуков. Пискулидер Балах. Я готовлю на барболар. Целый вон час спортсмены тохты пытра. А готовлю тохтарным парьестарным тулян. Чемпионат России студент энерго. Вот это поддержка барбола. Чуть-чуть было. Альбах Хирге. Начальдельдер дотин сайды вон ем. Филиал Тохан Альбах Тану. Ну то осколо олорын ақтақа дюша один бар, хатаска бар, оны да мадунга бар. Оны осколо олорынан бидділе. Гаврил Павлов екебер асанын де, кейін тесті Владимир Байшылы. Бағай тұтты де. Чемпион, Европа чемпионы. Туруылы дер. Дер, опса самуды он сеттеске болды де. Бұтты. Атырыф олоханы бетін. Атырыф олоху. Ары бадда. Лоханы нюгелен. Блин, где еще и кисел рук, мана гитанка гитанка кадюрахенера, кхлмун там так саролу. Василий Чемпин ден ло. Василий Чемпин. Кило турбот ден ло. Бейте джиганте трютте. Ханук. Лоха ханы бают хулгане киргетер. Учат хаджар бо. Бейте тренер дырди. Чурапштава. Сукада. Аскола дюшава. Я дюшава. Атир. Атир. Олуре тир, бетето, а тоа не турнир мастер, е втреди, барен, но на тоа спортивни игри, 100 метри, финал е кулбите оди, кулбите бате, кулбите бате, кулбите ми. Оног, Василий Чемпинџе, кој би тогаш мондо, потоа сачте Едуард Бајаровџе, улахан конкуренција, ахан мејаханлага, скабастиго не мерболо хадер, мано тоа Валерин Никаноров ханди чемпионоварете, оно тоа ханан секим нехпалдарте. Лабанов. Лабанов тебе барда, Георгий Лабанов. Чемпион. А вот два. Тяга это лох. Лохан. А надо становить тяга и кью салтунки лин там. Тут барда была. Это бахара была тут. Сыга там сама то дана. И не сидит было. То был Эдуард Баяров тен. Агата. Николай Баяров. Бұл әртерінірі, кіне ғатыр әтшілді біте, тұқым бұйығы ең. Айықылады. Айықылады, бейік әкеуіттен туралды. Күйін қарыстаты ола? Күйін қарыстаты ден әме күді көрді біт, хасын ұты бұғарлақ кесілері Эдуард Баярыққа қаянда бол оқтыры. Мәселі шепе манаты. Қайыр біттен білді біт. Это Константин Жирков. Я могу не танки сегодня. Это Окутубкоер, Тух, Булбат, Владимир Махдиевский. Это республика сборная. Дерек, да, это Кыгыл Мунуктан Андойду БЛГ. Он Россия БЛГ чемпионата оста. Это он келера Константин Жирков. Татта баяғата, отарстатчыта Владимир Махдиевский. Мехалас. Махлачевская бастыка Эргилге. Икин оқыты бұды. Икин оқыты бұды, Михайлары. Көлбі қалдым. Киседен перес бітім. Константин Жирков бидай көрақты етеде абсолютный. Недел мұратер бұл бұды. Аспын деле ғади. Аспын деле. Онында кес бұл бұды. Мегал кенесен кенді. Толын ене қайеде бұды. Гаден, Тунгиен, я говорю, он доволен, что Микисен, Микис побуда. Константин Жирков, это не бета боевой, я не тонкий делал, бета. Ну, это он. Я так сам кисть держ. Белую хампатери ты любит, Иван Иванович Евсеев, турнир гар. Ардаханға әттон бескәділі Семен Онухаревы қиян тұрында деп өтті. Қиян тұрында. Әттен бейге тұрында ұнда үз қапсығыға мен білер бен әттен сәретіне ден. Сәретінен қиыпты. Түк қиы, әті қиы. Ондық. Манна ме Қарыстанына әде қайын Владимир Маханчевский. Чәрінді Қарыстаты осай. Қарыстанға кесеге. Ондық. Қарыстанында.
Тобиритуне. Лук полу. Это манна самота риманна гара бара испитере волоте киси волоте. Бытта. Ого, манна хамя халасрана кейнер. Туду бахарбат. Деннерди. Тактической топ полу. Ано туран хаохун килелях эрджан мут. Тагаслар. Иннокентий Попов. Та-та. Алексей Федоров. Я халас Алексей Федоров будет. Алексей Федоров, я хочу не слаг. Трех. Витерян. Саста, дигне. Люди на ста. Урод. Би такие сели, да, по-моему, барате, блин, да, мне кисе идет. Эрджам. Да, я хочу не на марам будто кисе нере. Без тяха. А если им будет уйти, будет обосты кисетер. И кинул сана. Улаз бегатель был. Если им будет уйти, буду кем-то танах. Бестеха, чиллер девятый, Алексей Федоров. Парус, спортивный комплекс. Фанаси Платонов, им было на чиллер. Фанаты Мусутаревич, Михаил. Сергей Кузьмин, им было на чиллер. Парус, тинтуч, дальше комплекс было. Ира чиллер был. Пенкенти Попов, республика Хастатюгуля, призера, чемпионы. Лохан мастер. Локоман был Кенинг Лохан Киселик. Алексей Федоров, так алыр. Кевине, кевине, свой калаталов. Силовой, карди Володя. Тюстяха, это на джерка. Белимне миде, тут ахара хабрагаллар дебетте. Нук. Перингер оло ха көрсүн ха бочинуттан ха аразу. Арта көстер. Нук. Он сетте беске. Бандыган саннытын Эльбеке қосы отчу қосы болу бітті. Это ол, мен қалыс. Нүске білімден, тірінен, келбеден тоғыта болар. Қастығылақ үлі өтімге болы, көстер. Оныттан Куба қайынры болады. Дестуше Куба қамайындыра. Чемпионат республики қамандыны әме бастығы местелер. Алексей Федоров. Так алыр. Свой колым барар. Опа. 2-0. Дары 10 ағыз 5-ке болды. Кемді ақ кеселері қалылыр еден. Жоны мен етер болыта білен тұтығын. Келелях болыта тасықтыра. Айтал Федотовына, Андрей Винокуров, Олкен, Семен Степановына, Сергей Петров. Виктор Докалавына, Петр Сергеев. Үші кесе болар ебетте. Мұтта, Петр Сергеев, өттен мәң аластарымен бір әрелдері. Тіліне кесе болар болу. Онтан Семен Степанов, Семен Варламов, онына тек қапсығы Владимир Михайлов, Эрберді. Онына Айсен Стручков кесектері. Бұрмен бет, стойка болды. Андрей Винокуров. Ты речили вдвоем, школа где? Андрей. Андрей Николаевич Винокуров, агата. Вирбастин тренер был, балыкта. Ну то бы кубок контенту. Саңадел кенттен көміс мас болар. Ол кенттен ғарадылтын тұқпыт. Көміс мас қора чемпионаты. Бітті. Югуске қора ағас чемпионаты болар. Ол чемпионат республики құдық болар ұлы ғым бір. Тұқ құдық болар. Репетиция құдық. Мұта олын енесе кубок модын болар. Командын, клубны. Саңадел ғаматы. Жөбі құрықты. Бұл состав был редулый батон.
Тон состав уларин все по. Тут таким кое-то прикидка. Стах идея. Далее кроме меня ведь бегни ветер там был Виктор Дакалов. Вот там масса дыга. Андыду тизлором батнул был бы. Батнул бы. Андыду чемпиона, Европа чемпиона, Россия чемпиона, Хахарин чемпиона, Манчара чемпиона. Тахта чемпиона яха, да? Вот так. Он на только абсолютный чемпионат мира, когда не юз было. Ты юз бегаешь, юз алтон, килля его таргета. Он тут ханаде. Андрей Дюгустя таргета. Республика мне ардер ханаде. Хас, какие чака сэр халлага? Он алта дивде, да? Халлага. И кого болла, когда вот такая, тут рахте спецага. Бирейген сюрбибир халлага бержигиста хманчаре, кей бута. Это такая фолкенер жего. Это урок кубетрово вот, таула вот. На том анне кого лата же, тюнет келедре ведяхами, мастер дыхне айир. Настрою еще и улоки севиндир, улок сборной игры на Россию, мирги барыхтах. А, тебе это ведь, это такая фолкенер планжа. Ене, еще бы тата бухоты бета аста. Семен Степанов. Он Семен Варламов кисектере. Семен Степанов там был аспект интересами. Гурахан и ханга, арда ханга, бейтен холуна көрбіде. Он не тұрды, қайдақ ту, бейті берем баран. Артыки Семен Варламов ме тегіла о? Стартын көтірмаңды. Тегіла о, Осколаттан. Осколаттан оңылғы Республика абсолютно чемпиона был. Семен Варламов. Семен Степанов, потом Мадунга Чилдес, тренер Николай Левич Константинов. Россия главный тренер, а Чилдес Дерабит. У Латарита постоянно спаренный удар. Степана Байкинулга, Эрлиахтигалла, он в общих самых тесте. Вон то осколола. Бир, битая капсигалла, бихини витет джета оттор. Катанах киси волога джа. Интерини киси, бихини кутер билиген. Михайло Владимир. Вон Айсен Суричкопти. Михайло Владимир, республика сборная Ирбар. Име. Вихайбилюдер, Кирилл Спартанец Александр Дмитриев, он на Ариана Григорьев. Кирилл Роллер. Вот он был Владимир Михайлов тем бейте. Бюлю. Чекатиттен түріктеях. Олгама Белин Таттаға күнді көтеттері. Бағарнай жасқа ұлыс палыр, үлелер. Бұйыл сайын. Аспыт сайын де. Өмекен том тұрғыр ұтылды бұл тұлман қойын ұтығар. Эр бердеден сақылы силовой мұндығы бұрыға бастан тұрар. Бес көріңіттен үйер бастыр, кетер мәселер. Оны да әлбәқ күстәк отырсатшыларын қалыларын де Улухан. Улуғар бейір, спортивный Улуғар бейір. Улухан тетейіне бұйыл хитиян аджар. Владимир Михайлов. Россияға үйіс болды деді. Үйіс. Доғы тұрытын бұл қапсығы түміктеніне. Оның сетті 19 ақсанынан. Меген қағылас. Меген қағыластар. Кейіне тестілер арсын ұттын еме үкі жасқа қолбонық бұд. Бұғарлақ кейсілер кубоктар. Кубок қағайынының білі еқпейді. Үкі жасқа қолбонық бұд. Маманға оның ұнвк каналығыр доғыттыр. Бейтінде бейге боларын. Кубогы кем олар әбеді? Аммаду. Меген қағыласты ұсалданду. Өте үс қамандады мен әрі пака чорбаттым. Тобто бігун кісілерін кордо хотіє, блін, лімінда кій хаїр. Мала кісіл тренер. Для того, що другий манат бастею куне дімуктенне, саха кадур ізнер хамаєте на мі, куче пека корер дімутор махтал, хасту на мі кусюр пют, катана хапсилер, бідні кучелер кунді доктор. Мона там блін екрантан ратман блін бастею кун. Интересный, а мой рывок тугенерин, Крун Истин Сергей Андотор.